Sanamkela Avalanche of Grace, gama lami ndithenjiwe emolweni. Kule nyanga besoloko sibonisana ngokubaluleka kokomelela nokukhalipha kwindlela yethu yokholo. Namhlanje sinomzekelo onguMoses. Siku-Exodus 14 sive uyena njengenkokheli eyayomelela ikhaliphile eyoba yana yayiphi na imfihlakalo yakhe. Fihlakalo kaMoses yayikukuthemba uYehova ngenhliziyo yakhe yonke. Wayethembe uYehova, wayengenayo plan B. Nathi masifunde apha kuwo ukuba noba kuyiphi na into, noba kuyiphi na ingxaki, masithembele kuYehova ngenhliziyo zethu zonke. Sizawufunda siqale kwivesi ye-10. Wasondela uFaro bawaphakamisa amehlo abo oonyana bakaIsrayeli, nango amayiphutha emva kwabo. Boyika kunene, bakhala oonyana bakaIsrayeli kuYehova. Bathi kuMoses, kungokuba bekungekho amangcwaba anayiphutha, le nto usithabathile ukuba sifele entlango apha. Yini na usenze into enje usikhuphe eyiphutha? Asililo na eli ilizwe ebesilithethe kuwe eyiphutha, sisithi siyeke siwakhonza amayiphutha? Kuba bekusilungele kanye ukuba sikhonze amayiphutha kunoba sifele entlango apha. Abantu abebephume eyiphutha behambela phezulu bonwabile bevuyile beyoba saza saphume eyiphutha. Kuvesi 10 xa ngoku nakuvesi 11 nakuvesi 12 xa bebona amaSirayeli amayiphutha esemva kwabo boyika. Bathi baboyika bebona uFaro, nam nawe ngesasoyiki sibona uFaro nomkhosi wakhe wokulwa namahashe okulwa. Kodwa entle abayenzayo, bathetha noYehova, bathandaza, bakhala kuYehova. iBhayibhile itsho kuvesi 10 ethi bakhala kuYehova. Xa nathi sikhala kuYehova masikholwe uba uyasiva, ngoba bona into ethetha into yoba zange bakholwe, ngoba naba bekhalaza uvesi 12. Zange bakholwa ukuthi uYehova ubavile xa bekhala kuye. Kanti uIsaya 65 uthi, even before they call, I will answer. No Psalm 91 verse 15 utsho uthi, ondibiza ndiphendule, you will call to me, I will answer you. Masikholwe uba xa sithandaza uyasiva. Iva ke elandelayo yamaSirayeli eyokuba ngoku bayakhalaza ngoku. Ba-atheka bani? Ba-atheka uMoses, lo okhethiweyo nguYehova eyoba makayobakhupha. Sebelibele ngoku eyokuthi njena bakhokhelwe nguYehova ngentsika yomlilo ebusuku nangentsika yenkungu emini. Elibele into ukuthi njena bebeyibona laa nkungu, bebewubona umlilo phambi kwabo. Bathi nethi babone utshaba lwabo boyika, kwaphelela ulonwabo. Masingathi ke ngoku sakudibana nengxaki sikhalaze. Akayifuni uYehova into yethu yokukhalaza. Sonke siyakhalaza, kodwa masifundeni namhlanje eyoba la maSirayeli lana, mnathi masingayenzini into yokukhalaza. Ngoba uYehova ufuna sibe njani? Ufuna soloko sibulele. Nathi fanele sibulele nyani. Ayilibele ngoku ukuthi uYehova wakhipha ii-plagues ezi-9 lapha, ewalwela amanzi ajika aligazi, wathumela namaxoxo, wathumela iimpukane, yonke into ewayenza wayelwela wona uba mawakhululwe. Ngoku akhululiwe ayakhalaza ngoku. Iva uMoses omeleleyo okhaliphileyo kuvesi 13 uthini kuwo? Uthi kuwo, musani ukoyika,
misani nje nilubone usindiso lukaYehova ayakunenzela lona namhla. Wathetha ukholo, uMoses wayengayazi uba uYehova uza kwenza ntoni. Wayebomeleza, wayemazi, wayemthembile uYehova ukuthi khona into azayenza umaxhoba ayakhawuleza. Ingadlangadla yezulu kaloku, umavula kuvaliwe uzayivula indlela. Wathi kubo, la mayephutha eniwabonileyo namhlanje anisayi kuwaphinda lwabo. What the Egyptians you are seeing, you'll see them no more. Wathi thulani nje nizawubona indlela uYehova azanisindisa ngayo. You will see a salvation here namhlanje. Ngamazwi aphuma kwinkokheli ene-courage leyo, ethembileyo enokholo. Verse 14. Wathi uYehova uzawunilwela ke nina yithani cwaka. Wathi thulani netituni uzanilwela uYehova. Akasozanilahle, sozanishiye. Andithi nathi senjalo. Kumzekelo wethu ngoba silibala msinyane izinto uYehova senzela zona. Sisesijonge ezimbi esijongene nazo. Asifundeni ke namhlanje into yoba sijikeni kwezo ndlela ezinjalo zolibala. Singalibali izinto uYehova izinto asenzela zona. Kodwa indiyithandileyo yokuba ekugqibeleni into eyenzekayo uYehova wathetha noMoses. Wathi uMoses naye esathi uyathandaza ngabo. Wathi hayi sothandaza nothandaza, sathandazelana. Xelela amaSirayeli anduluke. Wathi forward you go and with you. Wahamba nabo. Kuthe kusenjalo. Wathi uYehova kuMoses, Moses betha amanzi ngenduku yakho. Wakholelwa uMoses wabetha amanzi. Athi yavuleka indlela amaSirayeli azahamba acrossa on dry ground. Yendiyithanda kakhulu le eyoba njoba babekhalaza kangaka nje becinga fana azawubulawa ngamayiphutha, kanti uYehova uzabajonga. Nam nawo masazi into yokutshintsha nakho amayiphutha azasibulala. uYehova ekhona. Uzabephi yena uYehova? Uzabephi uYesu? uYesu uzabephi? Njengoba amayiphutha esoloko esithi azakubulala, azakubulala. Uzabephi yena umaxhoba ayakhawuleza ingadlangadliso? Iyaselwela ke wena. NamaSirayeli wawalwela acrossa on dry ground. Wathi uYehova kuMoses, Moses, aye amayiphutha ndizawenza inhliziyo kaFaro le iqine, ukwenza into ukuthi angajiki endleleni, makawalandele la maSirayeli. Wayeyazi ngoba his ways are higher than our ways. Wayeyazi into ayezayenza. Athi netha amaSirayeli across nje emhlabeni owomile. Wathi uYehova, Moses, betha ulwandle, adibana ulwandle, afela phakathi amayiphutha. Bonke bafela khona elwandle, azange kusinde nelinye. Iva ke ndoxelela, ungoyiki ngokoyikiso. The Egyptians you are seeing now today, you will see them no more. uYehova uzakulwela. Kuvesi 30 babona ngoku amaSirayeli wawasindisa amaSirayeli uYehova kwisandla samayiphutha. Wawasindisa babona nabo ngoku. Inoba bebesebenentloni ngoku ukuthi hey besesikhalaze kangaka sathetha ngantoni esifuna uyithetha kuMoses, kodwa jonga into uYehova senzele yona. Verse 31 ka-Exodus 14 asibona amaSirayeli uthando lwakaYehova kubo. Bamoyika uYehova, bakholwa kuye. NakuMoses umkhonzi kaYehova bakholwa kuye. Nathi masikholelweni kuYehova, masikholelweni nakoMoses uYehova sinika bona. These are the end times. Singake silinge sibe sicinga sithandabuza ngokuYehova ukuba nje uyaphila na or akaphili. Uyaphila ukhona. Singathi akaphenduli. Uyaphendula Eva, unendlela yakhe azawuphendula ngayo. Yomelela endleleni yakho, ungakhalazi. Into nayo ube nombulelo. uYehova ndiyambulela. Xa senombulelo siyumdumisa ngobuhle bakhe, izinto ezintle asenzela zona, uza kongeza more, uza kongeza more.
and ekugqibeleni ubani ozawufumana. God is gonna get the glory ekugqibeleni. Nasempilweni yakho, he's going to get the glory ngoba nguye oyaziyo impilo yakho nendlela yakho uba izawuphelela phi na njani na. Ungoyiki. Stay blessed.